Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, zoo siab hais tias rov qab tau sib ntsib dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj kawg nyob rau peb teb chaws Amelikas no, ces kuv yuav siv lub sij hawm no rov qab los nrog peb tham dua. Peb kawm txog txoj kev ua neej, muaj coob coob leej ntau tus lawv kuj hu xov tooj tuaj rau kuv tham thiab pheej ntaus ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv los tham ib qho txog niam pog thiab nyab. Tiag tiag ces yuav tsum yog cov tib neeg uas muaj nyab thiab yus ua niam pog los lawm mas yus thiaj li txawj tham tej no. Tab sis yog cov no tham no ces ib pliag yuav muaj teeb meem thiab no na, yuav muaj teeb meem. Ces cia rau kuv tham es peb kawm ua ke os. Tej zaum kuv yuav tsis qhia hais tias nyab zoo li cas niam pog zoo li cas os. Kuv qhia hais tias koj tus uas yog niam pog, hnub no koj muaj nyab lawm, koj yuav ua li cas no xwb na. Koj yuav ua li cas es koj thiaj tsis raug kev nyuaj siab, neb koj thiab koj tus nyab neb thiaj tsis muaj teeb meem no na. Yog peb saib nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas muaj ib tug niam pog nyob rau hauv hu ua Naomis no. Naomis mas nws muaj ob tug tub thiab nws tus txiv. Lawv khiav mus nyob rau lwm lub teb chaws, lwm lub zej lub zos, lwm lub xeev, mus raws tus txiv coj mus nrhiav laj nrhiav kam mus nyob rau lwm lub teb chaws. Thaum mus nyob rau lub teb chaws ntawd ces nws tus txiv thiab Naomis tus txiv na thiab nws ob tug tub puav leej tuag lawm. Thaum tuag lawm ces tshuav Naomis ces Naomis txiav txim siab hais tias nws yuav rov qab los mus raws nws cov neej cov tsav. Ces thaum no ces Naomis hais rau nws ob tug nyab hais tias, kuv tsis muaj tub los yuav neb lawm ces neb rov qab mus raws neb neej neb tsav na, neb mus raws neb neej neb tsav es neb txhob raws kuv lawm. Ces muaj ib tug mas nws mus lawm ces tus uas hu ua Luv no thiaj li nrog Naomis mus hais tias, kuv tsis mus os, koj yog kuv niam, koj tus Vajtswv yog kuv tus, koj neej koj tsav yog kuv neej kuv tsav, hnub no txawm ciaj thiab tuag los kuv yuav nrog koj mus ua koj tus nyab. Mas Vajtswv txoj lus hais tias Naomis nws hlub hlub nws tus nyab kawg li, nws yeej tsis khuv cem nws tus nyab li, nws yeej hlub nws tus nyab heev li. Nws tus nyab ua tau qab tau tsuag los nws yeej ua ib siab noj thiab nws yeej txaus siab hlo rau qhov ntawd. Ces nws los laus lawm ces nws yeej ywj nws tus nyab ntau lawm xwb. Nws tus nyab ua tau li cas ces yeej noj li ntawd xwb. Ces tus nyab ntawd tom qab no Vajtswv foom koob hmoov rau tus nyab ces tus nyab los nrhiav tau ib lub neej. Ces lub neej ntawd zoo, nws yuav tau ib tug txiv ces nkawd lub neej zoo lauj. Ces Vajtswv txoj lus qhia hais tias tom qab no vaj ntxwv Daviv, vaj ntxwv Xa-us, vaj ntxwv Xalumoos lawv cov uas sawv los ua huab tais no na, mas lawv yog xeeb ntxwv yog caj ces los ntawm Luv uas yog Naomis tus nyab ntawd no na. Mas hnub no kuv yuav coj peb los kawm me ntsis txog txoj kev ua nyab thiab ua niam pog. Yog nej leej twg tsis tau muaj qhov zoo li no no ces nej yuav tsis nkag siab, tab sis nej cov muaj no ces los peb kawm na, peb kawm ua ke peb thiaj nkag siab. Kuv hais mas kuv hais li no rau koj tus uas yog niam pog na. Hmoob hais ib lo lus hais tias ncauj hlob tau kua haum, ntov ntoo saib ceg qhuav. Ces peb los mus tham txog qhov ncauj hlob tau kua haum. Yav tag los koj yog ib tug niam pog, koj tsis tau ua niam pog, koj tsis tau muaj nyab, ces koj yuav hais txog lub neej ua nyab tsis zoo, nyab phem, nyab nkees, nyab nquag, nyab tub nkeeg, nyab tub ncab tub nquag li cas los tsis txhaum leej twg li na, rau qhov koj twb tsis tau muaj nyab ne. Koj yuav coj lub neej ua nyab no mus piav rau ntiaj tog qaum pes, mus piav rau lub zej lub zog, tham rau hauv YouTube txog nyab tsis zoo los nyab zoo, tsis txhaum leej twg li na. Luag tuaj nrog koj mloog los luag tsis txhaum leej twg li os. Tab sis Hnub no kuv qhia koj, xuab lais mas peb cov ua niam pog yog cov uas quaj tshaj, yog cov uas raug kev txom nyem tshaj, yog cov uas lub siab lub ntsws lwj dhi tshaj. Tab sis koj tsis paub, nyab los yeej nyuaj siab ib yam koj. Tiag tiag mas nyab haj yam nyuaj siab tshaj koj na. Qhov kuv hais rau koj hnub no mas kuv hais li no. Hnub no koj tau ib tug nyab los rau hauv koj lub cuab lub yig, ob tug nyab peb tug nyab los los kav liam li na, hauv koj lub neej, koj muaj ib co nyab los lawm. Yus txoj kev uas mus cuav zej cuav zos, yus txoj kev uas mus nrog luag tham txog nyab tsis zoo rau qab vaj tsib taug, mus nrog luag sawv tsheej pawg tham txog nyab tsis zoo, koj tsum kiag hnub no mus. Txav deb deb ntawm txoj kev no. Yog koj mus pom luag tej tham txog nyab tsis zoo, nyab phem, nyab tub nkeeg tub nquag, koj tus nyab tom tsev, koj cov nyab tom tsev, lawv yog cov nyab zoo cov tsis zoo los nws tsis yog koj txoj hauj lwm uas koj yuav mus nrog luag tej sawv tsheej pawg tham lawm. Tej zaum koj twb tau ib tug nyab zoo, koj tau ib co nyab zoo heev, lawv los txog lawv los khwv noj khwv haus, los pab koj tus tub tsa lub cuab lub yig, los lauj npab ntshua ua liaj ua teb, los nrog koj khwv noj khwv haus, los hlub koj, los ua rau koj noj tshais noj hmo noj su, muaj pluas tshais pluas su pluas hmo los noj tsheej pluas rau hauv koj lub cuab lub yig, tab sis koj tsis ceev faj ne. Koj tsis ceev faj koj ncauj hlob tau kua haus. Qhov kuv hais mas zoo li no, yog hnub no koj muaj nyab los rau hauv koj lub cuab lub yig rau hauv koj tsev neeg lawm, koj taug kev mus ua qhua lossis koj tawm rooj plaws lossis qab vaj tsib taug neeg zej neeg zos sawv qhov twg ib pawg ib pawg qhov twg tham txog ua paj ntaub zaum qhov twg tham txog lub neej ua nyab tsis zoo, koj hnov dheev cov neeg no tham xwb koj txav deb deb ntawm cov no. Rau qhov koj tsis txav deb ces koj yuav mag teeb meem. Koj tsis ceev faj, koj tseem txav zog mus nrog lawv tham, txav zog mus mloog lawv tham. Tej zaum yuav tsis yog koj tham, lawv tham koj ces mus nyob ntawd mloog xwb. Tab sis koj puas paub, muaj ib co neeg lawv pom nej sawv ntawd tham txog lub neej ua nyab tsis zoo, lawv hnov. Cov no yog cov taug xaiv, cov niag no cov niag taug zos. Ces thaum lawv hnov li no ces lawv tsis paub leej twg, lawv paub koj rau qhov koj sawv ntawd ne, koj nrog pab ntawd nyob ntawd ne. Ces thaum no ces lawv yuav mus hais rau koj tus niam poj cuag tom ub. Ces lawv mus hais rau koj tus niam poj cuag hais tias, es koj niag ntxhais mus yuav lawv es tub tub nkeeg los no. Koj niag ntxhais mus yuav lawv es tsis ua noj tsis ua haus los no lauj. Ces thib no ces lawv tias, a, es kuv niag ntxhais yeej ua noj ua haus hos, es ua cas koj thiaj hais ko na no. Ces niag pog taug zos no, niag ntawd tej zaum yuav yog niag niam uas taug xaiv na. Tus ntawd yog hais tias, a, hnub ib kuv mus tom taj laj, los yog hnub ib kuv mus nrog lawv noj mov lawv ua neeb hu plig, lossis hnub ib kuv mus taug kev mus nram mus teb los, kuv pom koj niag niam poj cuag ne, lawv twb tham tsheej pawg ntawm kev ne, tham hais tias nyab mas tub nkeeg, nyab mas tsis ua noj tsis ua haus no ne. Es nws hais no nws muaj tsawg tus nyab na, tsis koj niag ntxhais xwb las no. Tab sis tiag tiag tsis yog koj tham, koj mus sawv mloog lawv tham xwb, thiab koj tus nyab yeej zoo. Koj yeej tsis tau qhib qhov ncauj tham txog lub neej ua nyab uas phem nws ib zaug li, koj tsuas yog mloog xwb. Tab sis vim koj mus sawv rau lub sij hawm ntawd na, koj mus nrog lawv nyob rau lub sij hawm ntawd na, ces tus uas mus taug xaiv ntawd paub koj thiab nws paub koj tus nyab ntawd tsev neeg tod na. Los sis, ces kuv tham qhov thib ob ntxiv. Tej zaum koj mus tham txog lub neej ua nyab, koj tsis ceev faj koj ncauj hlob koj tau kua haus, koj cia li mus nrog lawv nyob ntawd cia li mus tham hais tias, o, nyab mas, koj twb tsis hais koj tus nyab na, tsis yog koj hais koj tus nyab, koj cov nyab tom tsev zoo os, tab sis koj mus tham txog lub neej nyab na, tham txog tiaj nrag nyab na, ntiaj teb nyab na, es tus zoo tus phem na. Ces koj mus tham tham ces ib pliag koj mus tham yuam kev rau tus phem ces tus nyab phem yog tus zoo li cas no na. Koj cov tom tsev zoo os, koj twb tsis hais koj cov li na, koj tias kuv cov nyab mas zoo na, tab sis kuv paub cov niag nyab phem mas coj li no hos no na. Tab sis koj mus tham ntawd, ces thaum koj tham ces niag pog taug xaiv los pom thiab ne, nws tsis yog taug xaiv thiab os, nws yeej hnov tiag tiag thiab, nws pom koj nyob ntawd tiag tiag thiab ne. Ces koj tham tias nyab tsis zoo, nyab tub nkeeg tub nquag no tuaj thiab ne, ces nws mus hais ib yam li ntawd no na. Ces thaum nws mus ces nws mus hais li ntawd rau koj tus niam poj cuag tod hais tias, es koj niag ntxhais tub nkeeg los no lawm. Ces nws yuav tias, a, kuv niag ntxhais tub nkeeg li cas na, twb tsis ua cas ne. Es hnub ib kuv twb mus hnov koj niag niam poj cuag lawv tham txog tom kev tod ne, sawv tom qab ke tham zom zaws ne, kuv mloog pob ntseg kuv hnov ne. Twb yog koj niag niam poj cuag hais ne, es hais tsis hais koj niag nyab, hais koj niag ntxhais xwb lauj, nws cov nyab nyab nws tsawg tus na tsis tib niag koj niag ntxhais nws xwb mog no na. Tab sis tiag tiag koj tsis yog hais txog koj tus nyab os, koj tham txog lub neej nyab xwb. Tab sis tus los hnov ntawd nws yeej hnov tiag tiag thiab hais tias koj tham li ntawd tiag thiab no na. Rau qhov nws tsis yog tus los nrog koj zaum ntawd tham, nws tsis yog tus los nrog nej sawv ntawd, nws dua kev nws hnov xwb. Thaum no koj tus niam poj cuag yuav hu koj tus nyab mus saib nws, mas koj tus niam poj cuag ntshav yuav siab, rau qhov nws yug ne, koj tus nyab yog nws yug ne. Ces nws hu mus txog ces nws cem nws tus ntxhais ntawd lawm, koj mus nrog lawv nyob es koj tub nkeeg ntag. Thaum koj nrog koj txiv peb nyob koj twb tsis zoo li ntawd sav, ua cas koj mus nyob ib pluag tshais koj tsis ua noj? Lub neej no koj tos koj niam pog lawm xwb los? Txhob mus xyaum ua li ko lauj, ua li ko poob ntsej poob muag koj txiv wb tu siab rau koj hos. Ua no tsis zoo na, luag tsis hlub koj lawm no. Ces koj tus nyab npau taws lawm, kuv twb tsis tau hais, kuv tsis tau ua cas ne, kuv twb mus pab lawv ho niam, kuv mus pab lawv ua noj ua haus ho. Es hnub ib koj niam pog twb coj koj mus tham pem kev ne, es niag niam taug xaiv twb tuaj qhia kuv ne, hais tias nws hnov koj niam pog hais tias nyab mas nws tsis ua noj ua haus no pem kev ne. Kom mag lawm zaum no, koj tus nyab ntshav siab lawm. Koj mag, zaum no nyab los tsev, nyab nws muaj ob tug nyab xwb na. Tus nyab uas tsis paub tab ces nws los hais rau koj tus tub hais tias, niam tsis nyiam kuv, niam coj kuv mus hais rau ntiaj nrag tom pem hais tias kuv tub nkeeg tub nquag, kuv tsis ua noj ua haus, kuv tos nej tes xwb. Yog li no hnub no yog koj tsis tawm tsev ces kuv yuav tawm. Es kuv twb khwv ua luaj li no los cas niam tseem tsis pom, thiab yog koj tseem qhia tej uas kuv hais no rau niam thiab es kom niam paub es niam tu siab rau kuv, niam nrog kuv wb sib cav thiab ces kuv tsis yuav koj no tuaj lawm. Ces zaum no ces koj tus tub yuav ua ib siab tawm tsev nrog koj tus nyab os, ces yuav tawm ces nej yuav muaj kev tu siab, luag tias dej txiag paug siab ne. Ces tus nyab nws tsis qhia koj li os, nws tsis qhia koj, nws cia li tu siab rau koj, ces neb cia li tsis sib hlub lawm xwb, tsis sib to taub lawm xwb na. Ho muaj dua ib tug nyab mas yog tus los hais kiag koj no na. Tus nyab ntse na, tus nyab ntse mas nws yeej los hais kiag koj hais tias, niam, koj coj kuv mus cem rau ntiaj tag qaum pem hais tias kuv tub nkeeg no sav puas yog? Kuv niam coj kuv mus, kuv niam hais tias tus niam no twb hnov koj tham pem lub tsev no, nej tham pem qaum kev pem no ne, hnub ib no ne, no na. Ces yog tus nyab no no ces koj daws tau cov teeb meem na. Tab sis koj txawm daws tau cov teeb meem los nws yeej tsis ntseeg koj thiab. Tsuas yog neb lam nyob xwb yeej muaj ib qho nyiag dej txiag paug siab lawm thiab. Rau qhov nws los hais koj ces koj hnov ne ces koj tias, o, tsis yog nyab, tsis yog na, peb tham li no lawv tham no, kuv mus nrog lawv tham, kuv tham txog lub neej nyab xwb, kuv tsis tau hais koj no los nws yeej tsis ntseeg os, rau qhov nws muaj lav tham ne. Ces koj raug teeb meem. Yog muab ua tib zoo tham ua tib zoo xav ces lub neej koj los tsis txhaum, niam pog cuag tod los tsis txhaum, koj tus nyab los tsis txhaum, tus pog taug xaiv ntawd los tsis txhaum. Txhaum ces yog txhaum qhov uas koj tsis xyuam xim koj mus nrog pab ntawd tham es txhaum na. Mas hnub no yus laus lawm, luag tej laus hais tias poj tsis taus poj thiaj yuav nrhiav nyab. Yus laus lawm yus nrhiav tau nyab los txog, nyab zoo li cas los kav liam, Nyab nkees nyab nquag, nyab hlub koj tsis hlub koj los nws tsis yog koj txoj hauj lwm yuav mus nrog luag sawv ib pawg pem toj nram hav tham txog lub neej ua nyab na. Txav deb deb lawm. Yav tag los koj tsis tau muaj nyab, koj yuav nrog leej twg tham tsheej hnub tsheej hmo los tsis txhaum leej twg. Tab sis hnub no koj los ua koj muaj nyab lawm, yog koj hnov ib pab ib pawg ib ob tug niam tsev twg nyob qhov twg tham txog lub neej ua nyab, tham txog txoj kev muaj nyab tsis hlub, tham txog txoj kev tu siab uas nyab tsis hlub lawv li ub li no, koj hnov, txhob mus txav ze lawv, cia li khiav ntawm cov neeg no, txav deb deb ntawm cov neeg no tsam koj tau kua haus, rau qhov koj muaj ib tug nyab lawm. Koj muaj ob tug peb tug nyab nyob tom tsev, koj cov nyab ntawd yeej hlub koj. Yog koj tsis txawj xyuam xim koj cia li lam mus nrog lawv sawv ib pliag ntawd na, koj yuav raug teeb meem ib hnub xwb xwb li. Koj yuav daws tsis tau koj cov teeb meem ntawd, ces koj yuav tau kev nyuaj siab ces yus laus lawm ces yus tab tom nyob qhov uas yuav tos tej nyab lawv hlub yus tab sis yus tsis txawj, yus mus yus ncauj hlob tau kua haus ntov ntoo tsis saib ceg qhuav ces yus rov mus thab yus teeb meem. Yus mus hais tej lus li no ces yus raug teeb meem rau qhov yus tsis yog hais yus tus nyab, yus hais lub neej nyab tab sis koj muaj ib tug nyab tom tsev ces koj raug teeb meem na. Mas nej cov ua niam pog nej muaj coob tus nej hu tuaj tias kom piav txog qhia txog lub neej ua nyab, nyab tsis hlub niam pog, tiam sis kuv tsis yog qhia li ntawd na. Kuv qhia hais tias niam pog tsis xyuam xim es nyab thiaj li tsis paub hlub niam pog. Niam pog tsis paub tab niam pog mus nrog lawv tham pem es niam pog thiaj tau txais txoj kev tu siab no xwb mas. Koj tus nyab mas nws yeej hlub koj, nws los yuav koj tus tub lawm nws yeej hlub nej tsev neeg na, tiam sis tej zaum koj tsis xyuam xim xwb na. Mas hnub no kuv siv lub sij hawm me me aiv li no los qhia rau nej cov uas yog niam pog. Kuv hais li no kuv tsis tau tias kuv muaj nyab kuv cov nyab tsis zoo ua, kuv qhia lub neej no kom koj ceev faj na. Koj tau ib tug nyab zoo tsis zoo, nyab nkees nyab nquag, nyab khwv noj khwv haus, nyab zoo li cas los kav liam, nws tsis yog koj txoj hauj lwm na. Koj muaj nyab lawm na, koj mus nrog cov ntawd tham li ntawd, thaum raug teeb meem lawv cov ntawd tsis tuaj ua koj tus lav tham na, lawv cov ntawd tsis tuaj daws koj tej teeb meem na. Koj cia li tau txais kev nyuaj siab xwb. Rau qhov tus uas hnov koj tham na, nws hnov koj, nws los ncaj thaum koj tham txog qhov tias nyab tub nkeeg no na. Tab sis koj tsis hais koj tus nyab os, koj tham txog cov nyab tub nkeeg na. Zoo ib yam li peb cov xib hwb no, thaum lawv yuav tsim teeb meem rau yus ces lawv tos koj hais ib lo lus yuam kev kiag xwb. Lo lus ntawd yuam kev kiag ces nws tsawv nkaus lo ntawd coj koj mus cem xwb, hais tias xib hwb hais li no no xwb. Nws tsis mloog hauv paus hauv ntsis, tsis mloog pem toj nram hav tuaj li. Zoo li cov tib neeg uas xav muab Vajtswv txoj lus coj los tawm tsam neeg. Nws mus nyeem Vajtswv txoj lus ces nws tsis mloog, nws tsis saib pem hauv paus mus ti hauv ntsis li. Nws cia li pom lo lus tias haus cawv no ces nws tias Vajtswv txoj lus twb tias haus tau cawv no ces nws muab qhov ntawd tsawv nkaus xwb. Vajtswv txoj lus tias cov huab tais thaum ub lawv yuav ob peb tug poj niam, peb ntseeg Vajtswv cas yuav tsis tau, yuav tau, Vaj Lug Kub twb hais li ntawd, nws tsawv nkaus qhov ntawd xwb. Nws tsis saib pem toj tuaj hais tias tus ntawd lub neej zoo li cas, thaum nws yuav ntau tus poj niam ne, thaum nws mus xaus li cas, es kom peb txhob muaj qhov ntawd. Nws tsis saib qhov no qhov hauv paus hauv ntsis li, nws tsawv nkaus qhov nyuag nws ntshaw ntshaw ntawd xwb. Tus uas los hnov koj no na, nws hnov thaum koj tham kiag lub neej uas nyab tsis zoo no, nws tsawv nkaus qhov ntawd xwb, rau qhov koj yeej sawv ntawd tiag tiag. Koj yeej nrog lawv tham txog lub neej ua nyab tiag tiag, tab sis koj tsis yog tham txog koj tus nyab, koj tham txog nyab tiaj nrag nyab ntiaj teb xwb. Tab sis vim koj muaj nyab, ces koj mus tau txais kev nyuaj siab nawb mog. Kuv qhia li no kuv tsis tau tias nyab phem os. Txhua tus los ua nyab lawv yeej ntshai ntshai nej, lawv yeej ntshai ntshai tsam yus mus tau ib tug niam pog tsis hlub yus. Lawv los mas lawv ntshai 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 mas lawv nkees lawv nquag los lawv yeej mob siab txhawj tsam lawv tau ib tug niam pog tsis hlub. Yus yog niam pog los yus ntshai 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 tsam yus tau ib tug nyab tsis hlub yus, mas ntshai tshaj plaws li. Lub neej ua nyab, lub neej ua niam pog tsis yog nyob nyob cia li tau ua niam pog. Koj twb ua nyab los lawm, koj ntshai npaum li cas? Koj ntshaw niam pog txoj kev hlub rau koj npaum li cas? Hnub no yus muaj nyab lawm, yus ua kiag ib yam li thaum yus yog nyab yus ntshaw niam pog xwb na. Luag tej yuav tias koj tus nyab tub nkeeg los koj yuav tsum txawj npog koj tus nyab. Kuv tus nyab tsis nkeeg os, kuv tus nyab zoo li no li no. Koj nco ntsoov tias koj coj koj tus nyab mus tham tias nyab nkees na, lawv tsis pab koj. Thaum koj lub neej muaj teeb meem lawv tsis pab koj, lawv tseem rau tswv yim rau koj tus nyab ntxiv thiab. Rau qhov tsis muaj ib co neeg uas xav pom nej lub neej zoo es yuav txhawb nej na. Txhua tus ces lawv xav kom sawv daws pluag ploog txom nyem sib cav sib ceg xwb. Thaum lub neej zoo ces lawv yeej tsis tuaj kawm qhov zoo ntawm koj, lawv ua kom muaj teeb meem. Es hnub no yus muaj nyab lawm na, nej cov niam pog, tsis hais koj tseem hluas tseem laus, coj ncaj ncaj yus tus nyab los txog vaj txog tsev, nws yog tub nkeeg tub nquag tub tsis ua noj ua haus los nws tsis yog koj txoj hauj lwm, yog koj tus tub nyiam lawm, nkawd lub neej lawm tsis yog koj lub neej. Koj tsis yeem mus nrog cov tib neeg uas tham txog nyab tsis zoo no tom tej kev pom lawv tham, hnov lawv tham, xav deb deb kom thaum lawv piav txog txoj kev niam pog tsis hlub nyab na, koj tsis muaj ib qho cuam tshuam nyob rau hauv kiag. Thaum lawv mus hais tias lawv pom ib pab zaum pem tham txog nyab tsis zoo nyab phem li ub li no, nws tsis muaj koj nyob ntawd, koj tus nyab thiaj paub tias koj yog ib tug niam pog zoo. Es txawm yog yus yuav tu siab rau yus tej nyab npaum li cas los tu siab twj ywm xwb, tsis txhob muab coj mus tham qhia rau ub rau no. Es yus xav hais tias tej zaum yus tus nyab thiab yus tsis sib tau taub, yus muaj yus ib txoj kev xav es tsis sib tau taub xwb. Yus yuav tsum hlub yus tus nyab, pub rau yus tus tub, pub rau nyab neej nyab tsav. Es zoo siab qhov yus muaj ib co nyab, txawm nyab zoo li cas los nws yog yus tus nyab na. Txhob mus nrog cov tib neeg uas tham li no tham tsam koj raug teeb meem. Cov uas muaj vauv los ib yam, txhob mus tham txog lub neej vauv tsis zoo, ib leeg luag hnov, ces luag mus qhia rau koj tus vauv niam, koj niam poj cuag lawv tias, peb hnov lawv tham txog vauv tsis zoo, tsis koj niag tub xwb las, koj niag tub niam tub nkeeg no tuaj thiab, ces raug teeb meem. Ho yus ib tug nyab los ib yam, yus mus ntsib cov niag nyab uas tham txog niam pog tsis zoo, txhob nyob ze cov no, khiav ntawm cov no ib yam nkaus. Nyias paub nyias txoj hauj lwm, khiav ntawm cov niag neeg no, cov niag neeg taug xaiv, niag neeg tham pem no, niag tsis muaj lus tham, mus tham txog nyab, tham txog niam pog, tham txog vauv, tham txog yawg cua poj cua tsis zoo li ub li no, neej tsa tsis zoo li no, kwv tij tsis zoo li no. Yus txav deb deb ntawm cov no, txhob mus ze cov no, es yus thiaj tsis tau kua haum, es yus lub neej thiaj zoo, koj tej nyab thiaj hlub koj, lawv txawm tsis hlub koj los lawv thiaj tsis tsim teeb meem rau koj. Koj tej vauv thiaj hlub nej, lawv tsis hlub nej los lawv thiaj tsis tsim teeb meem rau nej, es yus thiaj tau neej tau tsav. Yus tsis ceev faj ne, cov niam pog, cov nyab, taug kev hnov luag tham txog nyab tsis zoo khiav deb deb na, khiav ntawm cov neeg no. Taug kev hnov lawv tham txog niam pog tsis zoo khiav ntawm cov neeg no. Txhob mus txav ze lawv, txhob mus nrog lawv tham, txhob mus mloog. Twb tsis mus nrog lawv tham xwb na, txhob mus sawv ntawd mloog. Koj sawv ntawd ces koj yog ib tug ntawm cov ntawd lawm na. Ces lawv tau taub tias koj yog pab ntawd, koj mus tham txog li ntawd, ces lawv tsis paub pab ntawd, lawv paub koj. Cuaj tus kaum tus tsis paub koj, muaj ib tug paub koj. Tus ntawd yuav coj koj mus tham rau koj cov niam poj cuag lawv, hais txog koj tus nyab. Lawv yuav hu lawv tus ntxhais mus ntswj pob ntseg, ces lawv tus ntxhais yuav los tsev ces yuav ntswj koj tus tub pob ntseg, ces koj tau txais kev nyuaj siab. Txhua tus nyab yeej zoo, txhua tus niam pog yeej zoo, vim koj tsis xyuam xim xwb. Ua neej nyob nws zoo li ntawd. Peb ua neej nyob txhua tus yeej zoo, tsis muaj ib tug phem li hauv lub ntiaj teb no na. Lub ntiaj teb no peb yeej nrhiav tsis tau ib tug phem li, txhua tus zoo tag nrho. Piv txwv li no, nej tias kuv phem los kav liam, tiam sis kuv muaj ib co lawv nyiam kuv ces lawv tias kuv zoo. Yog hnub twg kuv tuag kiag mas khoob koj qhov ntswg kawg, hais tias xwb tshaj lus tuag lawm, yuav zoo siab kawg, yuav tuag lawm, nws phem li tuag. Tab sis kuv cov phooj ywg tuaj tim kuv lub ntees mas cav los quaj zom zaws rau kuv tias xwb tshaj lus koj yog ib tug neeg zoo ne. Txawm yog niag laib tuag los nws muaj ib pab niag laib tuaj quaj tias nws zoo no lauj. Ua neeg nyob no tsis muaj ib tug phem li hos. Qhov uas peb cia li dhau mus ua neeg phem na, yog muaj neeg qhia peb ua phem xwb. Ib tug tib neeg twg los hais lus zoo rau saum YouTube, los hais lus zoo rau saum Facebook, hais lus zoo rau tej neej tej tsav tej kwv tej tij coj zoo, ces cuaj tus kaum tus yeej tsis qhuas, thuam koj. Ces thaum no koj ntshav siab ces koj los ua phem ces lawv ntshai lauj no ces neeg cia li phem lawm xwb. Hauv lub ntiaj teb no yeej muaj neeg zoo, koj yeej tau nyab zoo, tsis muaj ib tug nyab phem. Yog koj hnov kuv qhia qhov no, es koj tseem rov qab hais tias koj hais mas hais li ko tab sis kuv tus nyab mas yeej phem li no, ces tus phem yog koj xwb na. Tus neeg coj yus tsev neeg mus tham rau ntiaj tog qaum pes tus ntawd yog tus phem xwb na. Tus niam pog uas mus tham txog nyab mus nrog lawv sawv ib pawg ib pawg tham nyab ces tus niam pog no yog tus neeg phem xwb na. Tus nyab uas coj niam pog mus tham rau ub rau no ces tus ntawd yog tus phem xwb na. Zoo li ib co neeg es los saib tuaj los nrog koj na, es nws mus tham cov pem phem li ub li no, kuv mus nrog lawv mas lawv phem rau kuv li pem li nrad, lawv mas lim hiam tshaj li no. Koj txhob xav tias nws hais li no nws zoo zoo na, koj ceev faj na. Tus no los nrog koj nyob ib ntus nws yuav coj koj mus tham rau tus ub tus no ib yam li nws tham lawv rau koj hos na. Mas yus yog ib tug niam pog lawm, hnub no yus tau nyab lawm, nyab yuav nkees yuav nquag yuav hlub koj tsis hlub koj los nws tsis yog txoj hauj lwm koj coj koj nyab mus tham, tsis yog txoj hauj lwm koj mus nrog cov neeg uas tham txog nyab tham. Xav deb deb na cov neeg no, koj thiaj tsis tau txais kev nyuaj siab na. Mas nej coob tus hu tuaj kom kuv qhia txog lub neej nyab thiab niam pog txawj sib hlub, kuv tsis txawj qhia qhov no na. Kuv qhia qhov tias koj ncauj hlob tau kua haus xwb. Yog koj txawj xyuam xim ces koj yuav tsis raug teeb meem, raug thiab los yuav tsis raug ntau, lawv tsis hlub koj tiam sis lawv yuav tsis tsim teeb meem rau koj. Tiam sis yog koj tsis txawj xyuam xim ces tab tom lawv twb zoo zoo tsim teeb meem rau koj ces koj tseem mus tsawv nkaus qhov no thiab ces koj los nkaus qhov no ces lawv muab qhov no coj los tom kiag koj ces koj tuag lub txias txias. Laus lawm ua tsis tau noj lawm los tseem raug tej tub tej nyab khiav tag lawm thiab. Ces yus quaj rau ub rau no, ces cov neeg nyob deb tsis tau paub koj ces lawv kuj tias koj zoo mas, cov nyob ze ces lawv tias, nyab chim rau yawg nyab khiav lauj no tuaj. Ceev faj mog, yus xyuam xim yus tej nyab tseem ua noj ua haus rau koj, lawv txawm tsis hlub koj los lawv twb hlub koj tus tub lawm. Yuav li no na, ces pom luag tham txog lub neej nyab txav deb deb, kuv qhia koj tias txav deb deb no xwb mas. Txhob mus txav ze, koj txav ze tsis tau. Zoo li peb cov xib hwb no na, luag zaum ib pawg tod haus dej haus cawv hais lus dev lus tsis zoo, yus txav deb deb xwb, txhob mus ze. Yus mus ze lawv yus twb tsis yog tus hais ne, yus mus ze xwb, yus mus nrog lawv sawv ntawd mloog xwb. Ua muaj ib niag nyob pem hnov pom koj na, mus hais koj no. Ua cas nej niag xib hwb tshaj lug ntawd, nws hais tias yog xib hwb no ua cas hnub ib kuv mus pom lawv haus dej haus cawv, ua qw ua nqaj ua nqug tham lus dev lus npua, nws tseem nrog lawv tham thiab tiag. Tuaj, puas yog mas yog, kuv pom kiag ne, ne kuv twb thaij tau ne no ne no tuaj. Muab tso saib no, sawv nrog lawv tiag lauj. Ces raug teeb meem no, raug kev nyuaj siab daws tsis tau cov teeb meem ntawd li ne. Ces leej twg yuav kom koj daws, koj daws npaum cas los muaj lav tham ne. Yog koj mus nrog cov neeg uas cem txog nyab ntawd sawv ib pawg no luag thaij tau ces muaj lav tham ne. Tsis yog tim tus mus taug xaiv, tsis yog tim koj niam pog cuag, tsis yog tim koj, tsis yog tim koj tus nyab. Nej puav leej zoo tag nrho tsis muaj ib tug phem li. Tsuas yog lub sij hawm ntawd phem rau koj xwb, koj tsis ceev faj koj mus nyob rau lub sij hawm phem lawm xwb. Ces koj twb tsis yog mus nrog lawv hais os, koj mus mloog xwb los koj mag li. Koj mus hais, koj tsis hais koj tus nyab, koj hais ntiaj tog qaum pes nyab, tiaj nrag nyab, ntiaj teb nyab, lub meej mom nyab xwb los koj mag tag nrho, rau qhov koj muaj nyab tom tsev. Ho thaum koj tsis tau muaj nyab mas koj hais cas tsis txhaum mas, rau qhov tsis muaj leej twg tsim teeb meem rau koj. Koj tsis tau muaj nyab ne, leej coj koj mus taug xaiv qhov twg na? Tab sis hnub no yus muaj lawm, ces ceev faj na mog. Nej cov niam pog na, kuv tsis txawj qhia kom niam pog thiab nyab sib hlub na. Kuv qhia tias neb yeej txawj sib hlub lawm, ncauj hlob tau kua haus xwb. Ceev faj, tom ntej no mus txhob mus saib tej zoo li no, txhob mus txav ze cov neeg zoo li no. Vajtswv txoj lus hais rau peb cov ntseeg hais tias, thaum pom cov tib neeg ua phem ua qias, kom peb txav deb ntawm cov neeg zoo li no. Es Vajtswv txoj lus hais txog Na-aumis, nws tsis yog ib tug niam pog uas zoo li kuv tham no. Nws yog ib tug niam pog uas nyob hauv vaj hauv tsev, tsis mus cuav zos, tsis taug xaiv. Nws tus nyab ua tau li cas nws noj li ntawd. Tus nyab ua tau hu nws noj, nws qhuas nws tus nyab, nws ua nws tus nyab tsaug nws mam noj. Nws noj tas nws ua nws tus nyab tsaug thaum nws noj tag. Es tus nyab paub tias niam pog hlub tus nyab. Hnub no tus nyab tsis muaj, nws tus txiv twb tuag lawm, nws tsis muaj txiv lawm los nws ua ib siab raws nws niam pog tsis yuav txiv, raws niam pog txog hnub uas nws mus nrhiav tau ib lub neej, es lub neej ntawd thiaj sawv los mus tom qab no nws tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv dhau los ua huab tais, huab tais vaj ntxwv Xa-us, huab tais vaj ntxwv Xalumoos, huab tais vaj ntxwv Daviv lawv cov no yog luv caj ces, luv cov xeeb ntxwv. Yog li no, koj yog ib tug nyab, yog koj niam pog yeej tsis tau ua phem rau koj, yeej hlub koj, yeej tsis tau coj koj mus hais, koj yuav tsum hlub koj tus niam pog. Hlub nws rau qhov nws yog koj niam. Koj twb hlub lawv tus tub, nyiam lawv tus tub koj thiaj los yuav lawv, yuav tau koj tus tub lawm, yuav tau koj tus txiv lawm. Koj niag txiv ko yog niag niam pog cuag uas yog koj niag niam pog koj tsis nyiam ntawd yug os. Yog koj tsis hlub nws ces koj tus txiv tsis pom qab hais, tab sis nws paub tias koj tsis hlub lawv niam ces nws niam ces zoo li koj saib tsis taus nws. Koj yog ib tug vauv, Yog koj tsis hlub lawv niam tais yawm txiv ces koj tus poj niam yeej paub tias koj tsis hlub nws, koj thiaj tsis hlub lawv. Koj tsis yog cia li lam mus yuav, koj twb pom lawv muaj neej muaj tsa, koj twb pom niam tais yawm txiv zoo li ntawd koj thiaj yuav koj lawv tus ntxhais. Koj yuav tsum hlub lawv. Koj twb pom lawv tus tub lawv niam lawv txiv zoo li ntawd koj thiaj mus yuav tau, yuav tsum hlub lawv. Niam pog cuag lawm ib yam, koj yog niam pog, koj twb paub tias koj txawm tsis nyiam tus nyab no los koj tus tub nyiam lawm, nws tsis yog koj lub neej, yog nkawd lub neej. Koj yuav tsum nrog koj tus tub hlub. Yog koj mus tsim txom koj tus nyab, koj cem koj tus nyab ces zoo li koj cem koj tus tub ntag. Es yuav tsum paub hais tias qhov no tsis yog leej twg lub neej, yog koj lub neej. Es txhob ua ncauj hlob tsam koj tau kua haus, rau lawv muab phuas npo noj tag koj niam pog tau kua haus koj quaj tas hnub, rau qhov koj tsis xyuam xim. Es hnub no yus muaj nyab los poob hauv yus lub tsev lawm, txoj kev yuav mus tham txog nyab tsis zoo tsum kiag hnub no txhob tham ntxiv lawm, muab ntaub nplaum lo koj lub qhov ncauj, txhob tham ntxiv lawm. Koj thiaj tau noj tau haus, koj thiaj tsis tau txais kev ntxub ntxaug. Yog koj tsis ceev faj, koj mus nrog luag tham txog lub neej nyab tsis zoo tom tej yam kev yam ncua, koj yuav raug teeb meem rau qhov tsis yog koj ua phem, tsis yog koj coj koj tus nyab mus tham cuav zej cuav zos, tab sis koj mus mloog cov neeg tham nyab tsis zoo no cuav zej cuav zos. Tsis yog koj tsis zoo, tsis yog nyab tsis zoo, tsis yog niam pog cuag tsis zoo, tsis yog tus taug xaiv tsis zoo, yog koj mus ncaj lub sij hawm tsis zoo. Txhua lub sij hawm uas yog lawv tham txog tej no puav leej tsis zoo rau koj tag nrho na. Xav deb deb ntawm cov no, kom thaum muaj teeb meem hais tias pab no hais txog lub neej nyab phem li ub li no, tsis muaj koj nyob rau hauv, koj tus nyab thiaj pom tias koj yog ib tug niam pog tsis cuav zos, koj yog ib tug niam pog tsis taug xaiv. Koj tus nyab txawm yuav phem npaum li cas los koj tsis tau coj nws coj mus hais. Muaj ib hnub nws yuav xav mus xav los nws yuav txawj tu siab rau nws tus kheej, nws yuav pom koj zoo, nws yuav hlub koj, nws yuav txawj ua zoo rau koj. Tsis paub yog hnub twg li na, kuv ntseeg tias yuav muaj ib hnub xwb. Tiam sis yog koj tau ib tug nyab hlub koj, nws twb hlub koj, nws twb saib taus koj, hwm koj, tiam sis yog koj pheej mus nrog cov neeg tham pem no tham, koj pheej mus ze cov no, mus mloog cov no, ces kuv qhia koj na, tsis paub hnub twg li na, koj yuav raug teeb meem lauj, koj yuav raug kev nyuaj siab lauj, vim rau qhov koj mus rau lub neej sij hawm phem ntawd lawm lauj. Es thov Vajtswv pab koj. Ua tsaug uas nej coob tus hu tuaj kom kuv tham txog qhov no, tiam sis kuv tsis txawj qhia kom nej sib hlub na. Kuv qhia kom ceev faj koj thiaj tau kev hlub xwb os. Es nej yog niam pog los ceev faj, nyab los ceev faj, vauv los ceev faj. Niam pog cuag tom ub los ceev faj. Yus txhob mus tham txog lub neej ua vauv, vauv tsis zoo li ub li no, koj muaj ib tug vauv lawm. Txhob mus tham txog nyab tsis zoo, koj muaj ib tug nyab lawm. Txhob mus tham txog niam tais yawm txiv neej tsa tsis zoo, koj muaj ib co neej tsa lawm. Txhob mus tham txog tej yam zoo li no, yus thiaj tau txais kev kaj siab. Tseem tsis muaj leej twg hlub koj los thiaj tsis muaj leej twg ntxub koj. Es yus nyob yus zoo zoo mog. Luag tej laus hais tias nyias nthuav nyias tiab npog nyias quav. Koj tau ib tug nyab zoo li cas los nthuav tiab npog kiag xwb. Luag tej tuaj thom koj hais tias koj tau nyab los, koj tus nyab puas zoo thiab, peb ntsia mas cas zoo li txawj hlub koj luaj no los yuav tsum teb tias nyab ces hlub yus tsis zoo li kuv tus no xwb os, zoo tshaj no lawm xwb os. Tshaj qhov no ces ntshe yog nej cov lawm xwb, tsis paub yog leej twg cov lawm xwb, tab sis kuv tus nyab peb ces nws yeej hlub kuv kawg os. Qhia yus tus nyab txoj kev hlub xwb. Yus yuav tu siab los yus tu lwm yam, tej zaum nyab paub nyab ib qho, yus paub yus ib qho. Lawv tuaj thom yus xwb, yus txhob tham txog nyab phem li ub li no. Lawv yuav coj koj mus qhia rau neej rau tsav niam pog cuag tom ub. Lawv yog koj mus nrog cov neeg no tham, lawv yuav hnov, lawv pom, lawv yuav coj koj mus taug xaiv, ces koj yuav los raug teeb meem. Ces thaum koj raug teeb meem ces koj daws tsis tau cov teeb meem ntawd lawm, ces koj tau txais kev nyuaj siab. Es txhob ua li no ntxiv lawm mog. Xyaum li Na-aumis ua, yus txhob mus taug xaiv taug zos, nyob twj ywm hauv tsev tos yus tej nyab xwb. Nyab ua tau li cas noj li ntawd, qhuas nyab thaum yuav tau noj, qhuas nyab thaum noj tag. Ua nyab tsaug thaum yuav tau noj no, nyab rau tau yuav noj ces ua nyab tsaug, noj tag ces qhuas nyab no. Hais tias qab kawg me nyab, kuv lam laus li no xwb kuv twb tsis tau txawj ua noj ua haus li no li as. Hnub no kuv muaj koj los nrog kuv nyob es koj los ua noj ua haus zoo li kuv lub neej nim tshav ntuj hlo. Ua tsaug mog me nyab, koj ua zaub mov noj qab kawg. Ntshe koj twb tsis tau ua li no, ua li no tom vaj tom koj niam lawv ntshe lawv twb tseem tsis tau noj txaus koj thiaj los ua kuv noj xwb os. Qhuas yus tus nyab, thaum tus nyab ua tau rau ntawd lawm yuav ua nyab tsaug, me nyab ua tsaug os. Kuv ces nyob tos koj ua noj xwb, cas koj yuav khwv ua luaj, kuv twb pab tsis tau koj. Ua tsaug kuv yuav tau noj, kuv ua koj tsaug mog. Ua neeg nyob txhua tus yeej ntshaw lo lus ua tsaug, ntshaw lo lus qhuas. Luag ua cuaj zaus kaum zaus koj tsis qhuas, yus tsis qhuas los yus tsis nyob twj ywm thiab, tseem mus yuam kev nrog cov neeg uas thuam nyab sawv ib pawg tod thiab, koj mag lawm. Es hnub no ceev faj mog, Thov Vajtswv pab koj, thov Vajtswv pab nej sawv daws kev ua neej ua nyab. Kuv hais li no kuv tsis tau hais tias kuv cov tsis zoo os, kuv cov nyab zoo, kuv cov vauv zoo os. Tab sis kuv qhia nej tias ceev faj no xwb mas. Ceev faj, yus tsev neeg twb zoo zoo txhob mus nrog luag tej tham txog lub neej no. Zoo li peb cov xib hwb, thaum yus twb paub tias yus ua xib hwb rau lawv, lawv twb tsis tshua xav yuav yus mas txhob hais lus ntau, nyob twj ywm yuav lawv siab thiab. Yus tseem ua heev ces lawv ncaws yus tawm no ho. Nco ntsoov tias yus muaj nyab lawm, nyab twb muaj ntsis xav tawm tsev lawm, tiam sis nyab nrhiav tsis tau qhov twg los hais xwb. Lossis nyab twb yeej tsis nyiam hlub koj lawm, nyab tsis paub nrhiav qhov twg los hais xwb. Koj tsis xyuam xim ces koj tau kiag qhov nws hais no na. Ib co nyab zoo li no na, ho ib co nyab mas yeej hlub koj, yeej pab koj, yeej saib taus koj, tiam sis koj saib tsis taus nws ne. Koj mus nrog cov neeg uas saib tsis taus nyab tham ne, koj mus poob pab ntawd ne. Zoo ib yam li kev phooj ywg no mas. Muaj ib co nej yog kuv phooj ywg, nej nyiam kuv, tab sis nej ho mus ua phooj ywg rau tus uas tsis nyiam kuv thiab no na. Ces koj tsis paub tus pem twb tsis nyiam kuv os, tus pem ntxub kuv tab sis koj tsis paub. Ces thaum koj mus ua phooj ywg rau cov pem ces kuv pom ua cas koj nrog tus ntawd, ces tus ntawd yog kuv tus yeeb ncuab na, kuv pom koj nrog nws na ces kuv tsis xav ua phooj ywg rau koj lawm no na. Piv txwv li ntawd na. Ces luag tias ntov ntoo saib ceg qhuav, tej zaum kuv cem cem koj rau ntej tog quam pes, tab sis kuv muaj ib tug phooj ywg nyiam nyiam kuv ho yog koj tus phooj ywg, nws ces tsis xav nyiam kuv lawm no. Ces tej zaum koj tus nyab yeej hlub koj, yeej pab koj, yeej nyiam koj, tiam sis koj mus nrog pab niag uas cem txog nyab tod sawv ua ke tod, ces koj tus nyab tsis paub hlub koj no na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej mog kom noj qab nyob zoo. Es kuv yog xib hwb Tshaj Lug Vaj, cov lus hnub no kuv qhia yog lo twg zoo yuav koj mam yuav, tsis zoo yuav muab pov tseg na. Txhob hu tuaj nrog kuv tham tias yog li no yog ua cas, yog li ua cas. Mloog qhov no seb puas muaj qhov pab koj xwb, yog pab tsis tau ces tsis ua cas xwb. Kuv tsis kam qhia koj thaum koj hu tuaj rau kuv kom kuv tham rau koj, kuv tsis tham lawm na. Rau qhov kuv tham rau koj ces zoo li kuv yuav nrog koj tham lawm. Kuv tsis xav tham li no, kuv tham li no mas tham tso tshav rau sawv daws kawm xwb. Tiam sis koj hu tuaj wb tham wb ces kuv tsis tham na. Rau qhov tham li no yog tham lus xaiv, tham li no yog tham lus cuav lawm. Ok, thiab yog koj yog ib tug nyab yeej zoo, koj txav deb deb qhov no, koj yog ib tug niam pog yeej zoo txav deb deb qhov no, koj txhob coj kuv cov no coj mus tias nyab phem nyab tsis zoo, niam pog phem niam pog tsis zoo. Kuv qhov kuv qhia hnub no rau koj, yog kuv qhia tias koj ceev faj tsam koj tau kua haus xwb. Hnub no yus muaj nyab lawm, txhob xyaum mus taug taug xaiv, txhob xyaum mus cuav cuav zos, txhob xyaum mus nrog luag sawv ib pawg ib pawg tham txog nyab, txhob xyaum mus mloog luag tham txog nyab yus txav zog mus mloog. Koj yeej tsis ruam txog qhov tseem yuav mus mloog seb nyab zoo yog tus zoo li cas, nyab phem yog tus zoo li cas, koj yuav tsis ruam txog qhov ntawd. Yog koj mus sawv rau lub sij hawm ntawd, koj ntag yuav mus raug teeb meem. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj mog, ua ib tug niam pog zoo ib yam li Naomi na, thiab ua ib tug nyab zoo li Luv na mog. Es kom nej noj qab nyob zoo, kom txawj ua lub neej zoo. Tsis yog nej xwb, kuv los ib yam, kom peb tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv, peb tej neej kom txhob muaj kev nyuaj siab mog. Es kuv yog xib hwb Tshaj Lug Vaj, ua xib hwb nyob rau teb chaws Amelikas no. Es zoo siab tau tuaj ntsib nej sawv daws. Cov lus hnub no kuv qhia, yog lo twg yuam kev, tsis zoo yuav los koj txhob nqa mus kom txog tsev na, muab pov tseg lub thooj khib nyob tom kev. Lo lus twg zoo yuav los ho khaws lo ntawd na mog, es thiaj tsis ua ib qho kev nyuaj siab rau koj. Peb hais lus ces yeej muaj ib co lus yeej yuam kev nyob rau hauv, tiam sis txhob khaws lo yuam kev os. Yog koj khaws lo yuam kev ces kuv raug teeb meem li. Tab sis koj mloog hauv paus kom txog hauv ntsis koj thiaj ntes tau hais tias peb tham txog qhov twg xwb. Es kom nej paub ua lub neej zoo. Peb cov tub cov nyab txawj sib hlub, tej yus yog niam pog yus hlub yus tej nyab, yus yog txiv yawg yus hlub yus tej vauv tej tub tej nyab, hais lus zoo rau lawv. Yus tsis txawj qhuas lawv los yus hais lus txhob mus thuam lawv. Yus tsis txawj ua lawv tsaug los tsis txhob mus cuav zos tham tej yam tsis zoo. Es thaum koj tau kev nyuaj siab, koj los daws tsis tau cov teeb meem ntawd. Koj los daws tau tiam sis dej txiag paug siab lawm, lawv yeej tsis ntseeg koj tag tag li thiab. Rau qhov muaj lav tham ne koj yeej sawv ntawd tiag tiag thiab no na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom noj qab nyob zoo nawb mog, es kom ua lub neej kom zoo lawm yav tom ntej. Peb mam sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog xib hwb Tshaj Lug Vaj, ua tsaug ntau.